Sige. Ido ko na ito mga ulo niyang piyong na ha. Ang puta. Ginoong Jesus. Daghang salamat. Kay nagatapok mi. Ug salamat. Sa imong mga pulong. Daghang salamat. Sa tanan. Na imong gitugyan kanamo. O pasayloa kami sa among mga kalapasan. Nagpasalamat kami kanunay. Kay ikaw ang Diyos. Natigluwas kanamo. O ikaw lamang ang makatabang kanamo sa tanan, sa matag adlaw, isalig namo ang tanan. Ginoong Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus, nga akong Ginoo, nga akong manluluwas,